Di niya rin mapipihin. Ayun ko na papa. Papa. Sabi niya, nalagay, diba, ano pa? Sige, sige pa. Sige, sige pa. Nanambi, ako yung tatay ka. Nanambi, hey, wait lang, ulit boy. Ulitin natin yun. Tato ang tao. Okay. Ay, papansin. Just beat up lang. Chester? Hindi ako dyan, Le. Le, libre mo kami. Chester. Later. Later. Mabili Kim, RC. Wait lang. Wait lang. Bilis. Mamatay ako dito eh. Bilis. Eh. Wait. I can be there. One, two, reset. Pressure or whatever. Ayan si Fredo. Pabili ka nga, Fredo. Ito.
Okay. Si Predong. It's okay. Ito ka Ano ba? yung game? Si Ari Predong. Ikaw na lang. Wala mo. Bayad mo. Ay, marunong ka na. Oh, yan. Akin na, lapag mo dito. Kasi, namadali ka. Ay, pang hanap dito lang. One, two. Ano? Galing. Kala mo may pera. Ay. Uy. Tapos ko na eh. Umulit pa.